Ripengrang, gitalgipa video-ona na·simangko rimchaksoenga. Dakemina da·alni video-de anga na·simangna ia Fancy Bazar-oni jakasisi re·baemina, jakrachi re·baemina napbagipa ia bajar ge·sako mesokatgen, nokningo cha·gipa bajar mo, dingtang dingtang bosturangko man·a. Aro ianode Muslim dokan iminiko aganbata ia bajar na·simangna mesokatgen. So, hi, let's start the video. Ian Fancy Bazar junction-ona sokjok. So ian da·o chinga iachi re·anggen. Ia Kamarpati Masjid Lane Trade Center ingipachi. Aro ian na·simang ia chipak napniko jaode re·angbo, dingtang dingtang bosturangko man·na gita man·a iachi. Let's go and explore. Siang nangjoa, ia siang nina. So, let's go. Let's go. Oh, ia chipak napnina mo. Na·simangna mancha mesokatna nanga ia chipak re·baenga, da·ode ripengrang. Mamung ra·na nangade bang·ja. Rangba silenga iano. Attam simsimangengjok. Hai, niangna, niangna, video-ko. Ya, niangna napajok. Pulrangba sile balenga. Adita ning·achi re·na pa·na nanga, uni ja·manosa na·simang bon·chotgipa bakosa na·simang shopping mall dakgipakode man·aigen. Ia Masjid Trade Center chipakna na·simang napaode, napaonin dokanrangko man·aia aro dingtang dingtang bosturangkoba man·aia. Nangako bri jojolimna na·song bon·chotgipa chipak napangna gita man·gen, jeon dingtang dingtang bag-rangko, sandal-rangko, jutarangko aro nanga nangja gimikkon man·a mo. Unchinada adita re·na pa·na nanga. Imina an·ching mai mai bosturangko iano man·a, iako niangna. Gimik bosturangko iano man·a ne. Bag, me·chikrangni ganding chinding, sandal, juta, aro bang·pret na·simang video niang, an·ching video niangna. Ia shopping center-o napaode na·simang me·chikrangni aro me·asarangni dingtang dingtang ia jutarangko aro sandal-rangko namnama quality-rangniko na·simang basee name ka·sine ra·na gita man·gen. Uasan ong·aigija me·chikrangni jako ra·gipa bag aro kegipa bag-rang namnama donga aro me·asarangniba apsan dake bag, janggilo kegipa bag-rang namnama bang·a. Mai dakgipa quality-ko nanga, uako na·simang basee name nie ra·na gita man·gen. Damde namen nama ine agana gita man·aia, dam rakgipa ong·ja, fair price-o bisong gimik bostukon iano pala mo. Damrang on·titi fair ong·kalani gimin ba namkalani gimin bang·bata manderangan ianoniko an·tangtangni nanganirangko bria. Unbaksana jerangan bosturangko ra·angemna Guwahatiniko palengachim, bag-rang, jutarang, sandal-rang dakgiparangko ianonikon ra·bata aro bisong an·tangtangni songrangchi ra·angemna, biaprangchi ra·angemna palenga aro namgipa damrango, kragipa damrango palskaenga lapani mo, uni dakna gita iano manderang bang·e. Anga bosturangko ra·na sandi neng·krengjok. Dakemina man·engjok man·ade. Da·o niangkugen bosturangko ra·na nangkugen. Iano me·chikrangni sandal-rang aro jutarang aro bisongni bag-rangko palbata aro bang·bate pala me·chikrangni bostuko, me·asani bosturangkode bang·kilja. Kali angni nikani gitade jutarangko pala aro bag, an·chingni janggilo kegipa bag-rangko man·bata aro gipin gipin bosturangkoba me·a aro me·chik jakkalna man·gipa bosturangko pala mo. 390, 290, 390, 290. Excuse me. video-ko nisoanigimin na·simangko mitela, dakemna da·alni video-de iano matchotaigenok, na·simang sakantiko nisoanigimin mitela. Next video na·simang gitalgipa video-ko nisoana man·gen. Aro gitalgipa shopping mall aro dingtang dingtang biaprangkoba nisoana man·gen. Angni video-ko subscribe ka·e, angni channel-ko chakachina. Video bon·aigenok. Bye bye.